Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ridhoillahi ta'ala wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ikhwanihi min al-anbiya wa mursalin wa syuhada wa sholihin wa jami'is sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil wa na'udzu amin. La maqul biha bariha wa baraka Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharain amin ya rabbal alamin. Harful ba'i utawi iki iku huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammad ibn Abdullah wa rasulihi ila Hiraqla andi mirrumi. Salamun ala man ittaba'al huda amma ba'd fa inni ad'uka bi ayatil Islam aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratain fa in tawallaita fa inna 'alaika isma al-kirisiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahim kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Min Muhammad bin Abdullah saking Muhammad bin Abdullah kang dadi anak lanang Abdullah wa rasulihi lan dadi utusane Allah. Ila Hiraqla maring Raja Hiraqlu andi mirumi kang dadi penggedene negara Rom. Ini surat Nabi Muhammad kepada Raja Rom untuk memeluk Islam. Salamun utai keselamatan iku alaman ing atase wong ittaba'a kang anut sapa man al-huda ing pituduh. Keselamatan mudah-mudahan atas orang yang mengikuti petunjuk. Amma ba'du, anapun sause basmalah lan saakhire fa ini mongko temen sedune ingsun Muhammad iku adeuka ngajak sapa ingsun Muhammad ka ing sira bi ayatil Islami kelawan pengajake agama Islam. Jadi negara Rom di Persia itu diajak supaya mlebu Islam. Asli manjimo Islam sira taslam mongko slamet sira. Nah sampean Islam yuktika mongko bakal aweh ka ing sira sapa Allah ajraka ing ganjaran ira marrataini lawan rong ambalan. Kalau engkau masuk Islam maka engkau akan mendapatkan 2 pahala. Pahala apa? Pahala dirinya karena dia memeluk Islam, dan pahala pengikutnya karena pengikutnya juga mengikuti Islam.
Islam. Fa in tawallaita maka lamun mengo sira moh sira fa inna alaika mongko itu tetep kedue sira mongko itu tetep ing atase sira ismal irisiyin iku dosane pira-pira wong kang tani al-irisin al-farasin ayatin alaihi ma'a ismihi isma riayaihi di dalamnya selamu taklidan lalu. Jadi ini surat yang ditujukan kepada Raja Romawi oleh Nabi Muhammad SAW. Nah, sama gue salami ganjarannya loro, ya gue ganjaranmu sebab sama lebu, ganjarannya wong sing malah awakmu, karena dia pemimpin. Dan nek ora gelem lebu Islam berarti moh, nek moh berarti ya seksane loro. Sapa ya siksane dekne sebab moh karo siksane wong sing melok dekne rakyate dekne sing gak gelem melok dekne niku. Ini ada berarti ana betapa pentingnya sebuah susunan struktural di masyarakat. Jadi nek rumangsa dadi penggede ana pengikut itu mesti harus hati-hati karena kemungkinan ada orang yang ikut karena perilakunya. Karena bisa jadi orang yang selain kasusnya Heraklius niki nek wong biasa niku umpamane orang yang terpengaruh melakukan salah itu bisa jadi diikuti orang. Dia mendapatkan dosa itu nggak disadari, itu mungkin. Wa ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallaha wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu syahadu bi anna muslimun. Wa ya ahlal kitabi ahli kitab ta'alau podo reneo sira kabeh ila kalimatin maring kalimat sawa ingkang jejeg bainana ing dalem antarané kita wa bainakum lan ing dalem antarané ira kabeh. Allah nak buddha yen to ora nyembah sira illallah kejaba ing Allah wala nusyrika lan aja ora musyrik kita bihi kelawan Allah wa Allah nak buddha yen to ora nyembah kita illallah ing Allah wala nusyrika lan ora musyrik kita bihi kelawan Allah bihi ing Allah sayan ing suci-wici bihi kelawan Allah sayan ing suci-wici walayat takidaran orang kena ngalap sapa ba'duna sebagian kita ora kena dadekake sapa ba'duna sebagian kita ba'dun ing sebagian kang meneh arbaban ing dadi pira-pira sesembahan min dunillahi saking liyane Allah. Fa in tawallau mangko lamun padha bangkang padha moh padha mengo sira kabeh faku rusyadu mangko padha ngucap sira kabeh isyadu padha nyeksana sira kabeh bi anna kelawan temen sedune kita iku muslimuna pira-pira wong kang padha pasrah kabeh. Dene ahli kitab
niku kan agama sing untuk sing nganggo pedoman kitab samawi. Nggih, bagaimana kita ketahui bahwa sebelum Islam niku Gusti Allah nggih ngutus nabi. Nabi ini untuk wahyu. Ada yang berupa suhuf karena hanya kecil, hanya beberapa lembar, tapi ada yang berupa kitab karena kandel. Karena Nabi Ibrahim itu terkenal ya bukan kitabnya Nabi Ibrahim, tapi suhufnya lembaran-lembarannya Nabi Ibrahim. Lah, semua ajaran nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad itu nggih padha. Nyebute nggih Allah, Gusti Allah nggih Allah, syariate nggih diatur dening Gusti Allah. Umpamane durung umpamane tidak selengkap Nabi Muhammad syariatnya ya karena memang orang dulu. Ada yang kemungkinan lebih mudah dan ada kemungkinan yang lebih berat dari syariatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti umat Nabi Musa, niku nek salah, niku nek iso di sepuro salahe, tobaté abot. Tobaté itu antara lain sebagaimana terdapat di surat Al-Baqarah itu kumpul nang lapangan terus nggo pedang terus saling membunuh. Ini pun abot niku. Ini pun lagi ditompo tobaté. Nah, kena najis kudu diprowek sak kulite. Ngono kan abot. Nah, syariat Nabi Muhammad itu syariat sing paling enteng. Wong Nabi Musa sholat ping 50. Awake dhewe disudo nganti asale 50. Nganti kalian 5. 5 dikritik kalian Nabi Musa kon njaluk kurang meneh. Nek kurang kenal ya enak. Hari-hari 5 nih. Di Nabi Muhammad ya ora mosok njaluk keringanan ping 10 terus izin njaluk keringanan meneh. Akhirnya dados 5 niku. Iki syariat. Nah syariate Nabi Allah Subhanahu wa taala dateng kawulane. Nggih ana sing gampang ya ana sing angel. Ya wong kan biyen mesti luwih sehat-sehat ngono lah. Gede-gede ngono ora kaya umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan cilik-cilik. Nabi Adam itu dulu kira 60 kilo apa 50 kilo. Nah sak diro itu pamane kira Pak 50 cm atau 1 cm atau 70 lah 70 cm. Ini nek ping 1 karo wonge sepiro dawuhe. Terus kaine butuh piro nek rumah butuh piro. Makanya syariate ya mesti mesti apa? Mesti luwih abot. Ini ya ora selengkap, maksudnya tidak selengkap umat sing paling keri. Keri kan detail sekali. Makanya ajarane mergo tauhid iki padha antara umat dulu dengan umat yang sekarang, antara ahli-ahli kitab atau umat-umat yang diberi kitab samawi itu diajakkan menghafalkan kalimatin sawa, ya engko kalimat sing lurus sing jejeg kuwi nyembah mung nang Gusti Allah. Niki napa nek ningali sejarah nek cara syariat itu kan kaya kurikulum ya, kurikulum Nabi Isa itu wis expired, wis entek masa berlakunya. Kudune wis ana nabi anyar tak utuse Nabi Muhammad, kudune nganggo syariat Nabi Muhammad. Itu yang jadi masalah. Ada orang-orang yang masih
tetap berpegang teguh kepada syariat umat sebelumnya. Itu sing jadi kudune dimansuh kalian syariat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa meneh syariat Nabi sebelumnya itu ya karena expired ada masa fatrah 500 tahun. Selama 500 tahun itu berarti ya wis salah kabeh, wis berubah kabeh. Nyatanya menimbulkan polemik yang maha dahsyat. Sing seneng kalian Nabi Isa itu nganggep Nabi Isa pangerane. Sing gedhe karo Nabi Isa mergo dhek terlahir dari perempuan tanpa seorang ayah, terus nganggep anak zina, kan berat nih. Sing mati umat Muhammad, Nabi Isa ya nabi ngono. Macam abu luar biasa. Luar biasa orang dilipat di kerwak-kerwak ini terus dibelek-belek ini macam ripate ya. Enggak, nabi sing ujiate luar biasa. Ini suratipun Nabi Muhammad datang Raja Hiruklius. Rawan ceritake punya hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim dan Imam Muslim an Abi Sufyan sang Abi Sufyan. Tentu saja surat ini tidak dibuat Nabi sing gawe nggih. Sahabat Nabi sing nuntun to mesine. Bayu padha bae apa sira kabeh ala tusriku ing atase entuk ora padha musyrikake sira kabeh billahi ing Allah sayan kelawan suci-wici. Berbaiklah kamu sekalian untuk tidak berbuat musyrik sedikit pun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala tasriku lan aja nyolong sira kabeh. Wala tajnu lan aja padha zina sira kabeh. Wala takuturu lan aja padha mateni sira kabeh auladakum ing pira-pira anak ira kabeh aborsi. Wala takturan aja padha nekani sira kabeh gugutan kelawan perkara kang goro. Tatarunan kang gawe sira kabeh bu ing guhtan baina aidiakum ing dalem antarane tangan ira kabeh wa arjulikum lan pira-pira sikil ira kabeh. Wala tak saulan aja durokani sira kabeh fi ma'rufin ing dalem perkara kang bagus. Paman mongko utahi sapa wong iku wafa nuhoni netepi sapa man mingkum sang sira kabeh fa ajruhu mongko utahi ganjarane man iku alallahi ing atase Allah Subhanahu wa taala. Wa man utahi sapa wong iku asoba nglakoni sapa man mindalika sanging mengkono-mengkono kang tinutur. Mindalika sanging mengkono-mengkono kang tinutur. Sayan ing suwi-wiji. Tumma satara mengko nutupi hu ing man Allahu sapa Allah. Allahu sapa Allah bahwa mongko utawi man ilallahi iku maring Allah insyaallah ngersake sapa Allah apa iku ngapura sapa Allah anhu saking man. Wa insya'ala ngersake sapa Allah aqaba mengko nyiksa sapa Allah hu ing man. Niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diceritake dening
Ubadah bin As-Samit rawahu Ubadah bin Samit. Berbaiatlah kamu sekalian untuk tidak menyekutukan Allah dengan apapun, dan janganlah kamu mencuri, janganlah kamu berzina, janganlah kamu membunuh anak-anakmu, dan janganlah kamu membuat kebohongan, dan juga janganlah kamu berlaku maksiat atau membangkang terhadap kebaikan. Barang siapa yang sungguh-sungguh menepati janji-janji atau beat-beatmu kepadaku, maka pahalanya adalah Allah sendiri. Dan barang siapa yang melakukan hal-hal yang tidak baik, maka Allah akan menutupi. Dan kalau Allah menghendaki, maka Allah mengampuni. Kalau tidak, berarti kalau Allah malu, ya Allah akan menyiksanya. Niki hadis sing rono banget ya, sing isine sesuatu yang sangat penting, yaitu larangan untuk jangan sampai berbuat syirik. Syirik itu ya menganggap sesuatu yang terjadi bukan timbul karena Allah, tapi timbul dari selain Allah. Itu jenis musyrik. Menganggap sesuatu yang terjadi timbul karena ditimbulkan oleh selain Allah, itu bagian dari kemusyrikan. Apa mawon, dan sebab mendung, mendung kok munggah, kok iso mendung piye? Ya soalnya nang laut panas terus munggah. Ora dikersakne Gusti Allah, ora, itu kejadian alam. Yang ini itu berarti berbuat syirik. Dan namun sekedar bercerita tentang proses, ya kabeh sunatullah nganggo proses. Jadi aja dianggap nek terjadi dengan sendirinya. Ya sithik bedane ning krana. Krana itu ya bahayani. Larangan mencuri, larangan berzina, larangan membunuh anak. Bagi audiobook, audiobook, buku audio ini ana nang dina tak nanti setel mboten rampung. Itu ternyata tidak ada alasan sedikit pun untuk sesuatu yang membolehkan aborsi. Pada asalnya seperti itu. Mereka materno ibu mati, ya, itu yang kemudian jadi persoalan. Makanya malah praktek yang dilakukan oleh oknum-oknum kesehatan itu luar biasa itu. Makanya ngomong gampang. Jadi nek ana barang-barang sing apik ya harus didukung. Tidak boleh dianggap itu sesuatu yang jenis yang bohong. Jangan membiasakan diri dari sesuatu yang bohong. Karena disebut bayna aidiakum wa arjulikum, bayna aidiakum wa arjulikum, itu maksudnya nggih, pokoke apapun
Terus kita juga harus meyakini bahwa segala sesuatu yang baik itu pasti akan menumbuhkan kebaikan. Kebaikan yang tumbuh itu, nah, pahala pasti. Selain pahala juga akan pasti juga. Gusti Allah tidak akan menyia-nyiakan segala sesuatu yang baik. Terus hadis berikutnya babani utawi bab loro mu'ajalani kang den karone apa uku budahuma apa uku batuhuma apa siksane babani di dunia ing dalam dunia. Ada dua hal yang segera diberikan siksa di dunia ini, apa yaitu al-bagyu rupa sijine rupa lanjut wal ukuku lan loro rupa wong sing wangi karo wong tuwa loro. Rawani ta'ake hati sapa al-hakimu Imam Hakim tumindak lanjut niku nggih akan disegerakan disegerakan dosanya, seksanya. Jadi kalau jenengan urip ngawur kok ya dadi ra karu-karuan. Durung akibatnya. Dari sisi pelakunya sendiri itu pokoknya tersiksa. Wani kalian wong tua loro nggih mboten. Nggih, disegerakan balasannya. Pengertian wani itu ya mestinya di sendiri sing ora perintah elek, perintah apik gitu. Ajakan tidak baik itu loh sing kudu napa sing harus ada syarat tersendiri untuk mensikapinya kalau datang dari orang tua. Manual bahasanya kan malah tauhid nih, kalau musyrik wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi fala tuti'huma. Nah, anjan maksa tumindak musyrik ya lagi fala tuti'huma. Nah, liyane musyrik wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Nah, pancen liyane musyrik niku bisa jadi hanya malah diperintah pokoknya sing penting sing apik. Siji nuntut wong tua supaya apa-apa nganggo dina itu kan dina sing anake ora. Nah, yang masa itu malah kaya wani karo wong tua kaya biasa. Nah, untungnya di negeri kita itu lagi urusan budayanya pun saya Pak, budaya Indonesia. Budaya Indonesia undang wong tua kan tetap nganggo jeneng Pak. Ya. Ada sebagian negeri yang undang wong tuanya dijangkat jenenge. Dijangkat jenenge ya otomatis apa itu sering salah, sering ngawur. Nah, dhewe itu alhamdulillah betul. Jadi wis ana budaya dengan cara memanggil itu sudah membentuk karakter orang untuk tidak duraka. Itu maksud. Nah, saya bayangkan nak ndempane kok diundang jenenge ya. Kan bulan kok ndi anakku muni ngono wae ya. Ora iso bayangno. Malah Indonesia itu undang kakaknya diundang jangkar wong tua gak oleh lho Dik. Ya kudu kakaknya diundang Mas, adik diundang Dik. Itu saja sudah bagian dari cara untuk
membangun kasih sayang. Mengenai Arab itu enggak kakaknya orang apa Abdul Qadir ora wis diundang jenenge. Bahkan undang jenenge Pak Ane itu orang sing diundang langsung jenenge. Itu malah apik budaya Indonesia. Nah, lagi cara itu mawon itu sudah cukup membantu kita untuk anak-anak kita untuk kita itu berlaku baik terhadap orang tua. Mungkin ya, pun saya. Nah, orang Jawa lu apa meneh, Jawa ini. Basa itu dibagi telu, bisa 4. Basa krama niku ana sing krama ngoko, basane basa ngoko, ana krama madya, ana krama inggil. Krama madya itu basa yang sedengan, ana krama sing inggil. Monggo niki HP ini niki Pak Buran ngomong niki nek karo wong liya basa niki salah. Nah ngomong iki mesine awake dhewe. Sesuk aku tak ngomong minimal sanjang, ini badhe sanjang niku. Untuk sing krama inggil ngendika, niki badhe ngendika. Niki sekelas bupati sekelas salah, Ramudin, Pak Bupati kita ini. Kalau badhe dahar, kalau dari mungkin mawon sampun dahar krama inggil. Krama sing madya ya, maaf. Itu aja sudah mendidik, sangat mendidik. Nek jenengan seneng ya diulang dosa anak yang bimbing ganggu. Nek ora kesane ku kan kita toro. Go piye kok iso ngono. Kula badhe adus, bapak nembe siram, ibu nembe siram. Mobilnya nembe dipun cuci. Nembe sepeda motor nembe siram. Ya ora tenan. Ya biasanya kadang mung siram lho ya. Biasanya mung siram. Siram itu krama inggih, krama sing paling dulu. Tentang napa tentang wani wong tua niki kula sering disampaikan. Kalau ada orang yang pagi-pagi membuat kedua hati orang tuanya senang, maka Allah menyiapkan pintu surga terbuka hari itu 2. Kalau menyakitkan maka ditutup dua-duanya, dibukakan 2 pintu neraka. Itu paling menyentuh. Bayangnya gue menyentuh anak, susu diberi kopi pada jarak 1 kilo, atau 3 meter kopi, kita kan taruhan anaknya. Ini kan seneng apa Pak? Aku ya kayak nasi uduk nih iso, bilang iso kayak nasi uduk terus. Terus akhirnya jangan gak disuwe, kira-kira 2 minggu mana bapak ya Allah anakku api padahal lagi 2 minggu. Padahal untuk biyen teh rumah di awal ikhlas sampai itu 2 tahun, 3 tahun nanti umur balik nanti nikah, malah nanti bukan nikah ya jadi berada ya. Nah, beruntunglah yang hari ini dititipi Gusti Allah rupa wong tua. Nah, secara naturally Anda tidak bisa mencukupinya, maka cukuplah dengan muasarah, dengan pergaulan yang baik. Jangan naik samar diposisikan delok elek terus delok nabi, aja delok elek.
karena cara pandang itu mempengaruhi hasilnya. Nah, sampean kudu menungso napa niku kok gak cocok, sing gak ketok delok gak cocoke wae. Padahal selain gak cocoknya itu banyak yang cocok. Rawani ta'ake juga hadis sapa al-Hakim Imam Hakim. Bakiru budalo esok-esok sira fi talabi rizki ing dalem golek rizki wal hawaiji lan pira-pira hajat. Wal hawaiji lan pira-pira hajat. Jadi di nomor 1, nomor 2 ngisar itu ditahrij, diterang ditahqiq. Wa kada asa'yu fil hajati qabla zawali anjahu min ba'dihi kama qila. Demikian juga berusaha untuk memenuhi hajat sebelum tergelincirnya matahari itu lebih banyak berhasilnya daripada setelahnya. Nah, sampai memenuhi kebutuhan kalau sebelum zawal, sebelum matahari tergelincir, sebelum zuhur itu lebih baik daripada setelah zuhur. Ini hadis ngajak pulau sergep Pak Innal Ngudua mongko temen satune budalan esok-esok iku barokatun berkah wa najahun lan ganjaran. Soalnya ini kok ana dawuh Nabi Allahumma barik ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkailah umatku yang mengambil kesempatan di waktu pagi-paginya. Nek sampean nak memenuhi kebutuhan, apa isu-isu. Ya, itu ternyata Nabi malah sampai seperti itu. Malah ndongakno sing gelem berusaha di awal pagi. Muncul sekolah gak enggak kan sekolah belok meneh gak belok cepet lagi salah doa alam sekolah. Nah sini dengan pertolongan gagal masih menunggu. Nanti tak kiai itu nganjurno aja turu ngene wektu esuk, soalnya wektu esuk iku mun bagi rezeki, panbagi rezeki kok wong turu kan ora sida dadi wae ngene itu. Dan nek sing obah-obah itu tetap bagian. Maka waktu pagi itu waktu yang sangat bagus untuk apapun. Kalau biar ngaji itu betul ditunggu Pak Kiai, neng gak tahu kalau esok itu betul nanti. Neng kudu sing mondok mandiri, ngaji ini rono-rono, mulai isu, mulai sadurunge subuh, wis metu ngandakan awang, lagian turu. Malah pulau itu mengawali tempat ini di sarong itu sering nasihati ini le anuhan sering ngirim pokoknya aku gak terima orang dulu kabar sampai di wali beli mulai terima dulu nah ini tuh pesen ini jadi nek bengi ya dulu nek tangi nek sholat di rasa kakak terus nek esok ya nek di pekerjaan ya nyapu-nyapu ya kok belum mulai kok lah sobah itu kalau cekel kelenggu nanti saiki. Nah, guru ini pulau ngandani pulau kalau mantap mulai ini, aku ngandani bocah-bocah sing ngaji karo aku kok tak ngandani dolan ngambil. Terus BPK padahal aku jelas ya ngetokno ora turu guna esuk. Berarti ampuh guruku ya. Tenang, kalau betul, kalau arep turu esuk nu kebayang-bayai dahulu. Kita temenan, gak oleh. Wong nasib wong ado karo guru iku ora kudu sana, lan nasib dari guru ya gampang.
Besok memang enak di turu. Sahur. Sahur warung itu. Sahur bukan ya. Ini Ramadan keluaran. Esok nurah turu raiso. Kalau masih turu, jam setengah itu ya, setengah itu kan ngaji rampung. Orang nyawa di sini yang tak turu sih, kalau jam 8 bisa mulai. Setengah itu nanti jam 8. Iku kalau anak-anak, mereka orang Israel ngaji teman. Ini jeli ya bunyi. Ini dipraktek mau. Jadi kalau mengambil memang itu menjadi cara untuk memenuhi kebutuhan, termasuk seluruh rezeki. Ojo tuwa esok. Rawan diritake hu ing hadis sapa Ibnu Adi an Aisyah tasane Aisyah. Buistu den utus sapa ingsun bijawami il kalimi kelaman pira-pira ngumpulake pira-pira kalimat. Wa nusirtu lan den tulungi sapa ingsun birubi kelawan den wedeni musuh. Wa baina ana naimun utitu bimafatihi khojail ardi. Wa bainana lan ing dalem antarane wektu ana utawi ingsun iku naimun wong kang turu. Utitu den paringi ditekani sapa ingsun bimafatihi khojail ardi kelawan pira-pira kuncine pira-pira gedung, pira-pira gedunge bumi. Famudiat mengkon den salahake apa mafatihu khazainil ardi piyadi ing dalam tangan ingsun. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu diutus dengan diberi kemampuan nek ngendika niku jawamiul kalam. Jawamiul kalam niku kalimatnya ngendika niku wis meliputi itu kaya gawe definisi sing total. Jadi nek cara gawe kalimat itu pasti sempurna. Orang ana kalimat sing dia menimbulkan banyak persepsi gitu. Jadi mulai hadis sangi narut niku ra ngoten niku ra dawuh ra mesti pas-pas gitu. Ana kan ngendikan niku jadi penceramah malah bingung ora ndek paham. Padahal penceramah kan kudune menerangkan ora jadi terang. Tapi malah jadi ruwet. Niku ana penceramah itu ngomong jane itu jadi cetha, nek malah dadine guyon tok. Jadi mulai itu terus gak mudeng, mau apa ya ngaji. Tapi seneng itu nang para mau seneng. Ini ora jenenge ora Jawa kalam. Jawa kalam itu ngendikan itu tambah cetha. Jadi gak ana peluang untuk bersalah cipta, bersalah paham itu gak. Itu kelebihannya Kanjeng Nabi. Terus yang kedua, Nabi itu dibedani musuh bahkan dalam radius kilometer kira-kira perjalanan 1 bulan. Mungkin arep perang di pinggir Nabi itu wis ndredeg dhisik wis kita. Apa itu menang apa ora, wani tenan apa ora. Lalu itu Ramadan ya, saya di perangnya Yaman sahabat TV news ya. Ini pun dia gak tegel kan.
nangis lho. Pedang doan terus sak kuwate. Ngene iki nyekel loro. Ndek nadai piye. Wis ngeri tenan. Ya perang ngono. Kono didokno nang sapa sama nentokno sapa. Ya sing kita sing wani metu jelas budak-budak. Aku mau ora budak, ora level. Sapa liyane budak. Maju terus komandannya maju. Perangan teman-teman kaya ya jenenge pedang ya paling 5 jurus mesti kudu ana sing mati ya. Nah, beliau nulis gak tegel, kadang gak pateni diri itu kan perangin tapi bener pengecut ini pun ngerasakno biyen kaya ngono awake dhewe saiki sepenak mung kaya ngene. Jadi Nabi diberi kelebihan oleh Allah itu orangnya musuh-musuhnya itu getar dalam radius kilometer perjalanan 30 hari di musuh sing 30 dina nak dilakoni mlaku niku jenenge ndungu Nabi Muhammad itu sekitar. Terus yang nomor 2, yang nomor 3 Nabi Muhammad itu diwehi khazainul ardi pas pada saat beliau tidur. Diwehi kunci-kunci bumi pada saat beliau tidur. Tidur pun diberi kunci-kunci, diberi apa? Diberi hak untuk membuka. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawali ta'ake hadis sapa as-Syaikoni an Abi Hurairah tasangking Abi Hurairah. Dari nama ing dalam siji waktu, ing dalam waktu suwiji, kalbun utawi asu, iku yutifu mubeng-mubeng iku yutifu mubeng-mubeng yatifu lah iku yatifu mubeng-mubeng apa kalbun birokiyatin kelawan si jenis sumur kada meh-meh iku yaktulu mateni hu ing kalbun apa al-atasu ngelak. Suatu saat ada anjing berputar-putar di sekeliling sumur, hampir-hampir kehausannya itu membunuhnya. Itro'at bru bagiyun, itro'at dumadaan ningali hu ing kalbun sapa bagyun wadon lacut, sapa bagyun wadon lacut pelacur min bagoya Bani Israil saking pira-pira wadon lacute Bani Israil. Panazaat mongko nyopot sapa bagyun wadon lacut mau terus nyopot mukoha ing sepatune bagyun. Pas takot mongko ngombeni sapa bagyun lahu maring kalbun bihi kelawan mukoha lawan sepatu. Pas takot mongko ngombeni, pas takot mongko amrih ngombeni sapa bagyun lahu maring kalbun bihi kelawan mukun. Pas takot mongko ngombeni nginumi sapa bagyun hu ing kalbun panggupira mongko den sepura sapa laha bagyun, sapa laha bagyun, laha kedue bagyun. Jadi suatu saat ada anjing yang berputar-putar di sekeliling sumur,
hampir-hampir kehausannya membuat dia mati karena tidak ada air, airnya ada di dalam sumur. Kemudian ada seorang perempuan yang melihatnya. Perempuan itu perempuan nakal dari Bani Israel. Kemudian dia bergegas melepas sepatunya, terus mengambil air ke sumur itu dengan sepatunya, bawa ke atas, terus diminumkannya kepada anjing kehausan itu. Maka karena perbuatannya memberikan minum kepada anjing itu, maka kemudian diampunilah dosa-dosa pelacurnya, dosa nakal, dosa pelacurin disepuro dening Gusti Allah. Rawan nyritakake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Oke, paradoks sekali apa? Dari contoh yang ekstrim, asu kuda kewan sing ya elek lah, wong najis. Terus wong madon lacun iki ya wis wong elek tenan. Tapi kok bisa sampai dia diampuni itu gara-gara memberikan minum. Ya pokoknya anjing itu gimana ya namanya, anjing itu dia di satu sisi itu hewan-hewan yang dianggap jember, dianggap dosa ini apa najis menggolando, tapi juga banyak cerita-cerita yang indah karena anjing. Contohnya Ashabul Kahfi, tapi itu yang kelimanya apa yang ketujuhnya adalah anjing. Yes, pokoknya kayak cerita-cerita itu paradok, jadi berlawanan. Tapi sebenarnya kalau belajar dari anjing itu banyak hal yang bisa didapat. Antara lain anjing itu semangat, gitu. Orang anjing waktu santai kan, tiru anjing kalau semangatnya. Wah, itu. Melayu ini psikoman dengan ritme yang sama, kecuali ada sesuatu dia baru lari kencang. Yang kedua setia, sama menghormati anjing 3 hari itu bisa dikenang selama hidupnya. Karena kalau kemudian Arab, sodiqul qalbi khairun min sodiqil qalbi. Sodiqul qalbi khairun min sodiqil qalbi. Kekancan asu ini luwih apik dibanding kekancan kaya asu. Kekancan karo asu itu luwih apik dibanding dikoncon lakone kaya asu. Yaitu anjing itu kalau kita rawat baik, dia akan setia kepada Tuhan. Di rumah itu 3 tahun, 3 dina wae, ora 1 tahun. 3 dina untuk panganan, untuk guys, taat tenang. Nanti yang di Jepang itu orang tubuh anjing apa itu lupa nama. Itu ceritanya kan ini ceritanya. Dia dipelihara oleh tuannya. Terus setiap pagi dia itu ngantar tuannya ke sebuah stasiun karena di sana itu kan nggak ada. Itu mulai tahun 1925 di Korea yang ceritanya. Dirumati di tahun 1925 dirumati telung dino terang besok dijak tuannya mengantar dirinya sampai stasiun. Itu berjalan 5 tahun. Jadi 5 tahun itu yang besok diantar, sore diparani jamin, malah diparani stasiun mulai bareng. Terus mati, tuannya mati.
Nanti itu ternyata anjing itu masih menjalankan rutinitasnya itu sampai 10 tahun kemudian. 10 tahun tuan itu wis mati, jadi dia ngantar ya kok gak ono kantor tuan, moron apa namanya stasiun, tekan gue terus tidak malu, mulai sore disusul, menunggu nanti 10 tahun. Nah, ngomong itu akhirnya setelah tahun ke-10 itu dia ngomong Rasul itu anjing itu orang-orang terlatih terbesit di pikirannya terus dibuatkan patung besar di simpang jalan. Ini asu. Ya manusia dibuat iman tahun salah dino, salah sidik ya. Jadi bang itu diwale jadi krono perang ini bisa hilang kabeh. Tidak ngomong berarti apa asu dibanding wong. Sodikul kalbi khairun min sodikin kalbi. Dia Pak Akar tuanya itu luar biasa, totalitasnya itu luar biasa. Orang masih iso apa jenenge ana istilah itu. Ya moro nang wong ana tulisannya herder gede terus sampean nekat dijubuki. Sampean dijubuki kok mak linggih, yodok tok nyekel watu. Nah asu pinter itu malah parani ya. Malah dicokot. Ora wedi diantem. Wedi itu karo ndorone tok. Ndorone pun ndorone itu kan jare. Hei, muni ngono tok. Ribut. Wis mlebu nang omahe. Itu asu luar biasa. Maka kalau cerita itu kemudian digawe cerita di Nabi itu ya orang digawe cerita itu sebuah kejadian yang disampaikan oleh Nabi ya itu wow karena istimewanya anjing. Nak masalah apa mati anjing ya apa-apa to nek iso, tapi betapa mahal ya. Dia pangane daging. Wonge mbut man daging ora. Jadi dia wong Padang dia asu telu niku biayane mungkin ya. Mulai anak telu. Ini antara jam tua. Dengan bangganya nuntut asu. Wah. Sore-sore kita gagal. Tapi nek gagal meneh jane nek ora usah dicancang, mlaku terus ditutno kiwa temen. Mantep. Ampun asune gede sing rembyak-rembyak ngono kae. Iki gagal temenan asune cilik rembes ya. Masak. Kuwi banggane nang ndi ngono. Atau kita ambil pelajaran bahwa apa melakukan perbuatan sekecil apapun bahkan mungkin tidak pada tempatnya